jalo pasu-pasu persari beon na sugut. Jala gudang masegudang do jalo hami sinamon di borutay. Bisa na boru mahita sonari para di siula onon. Bajalo hamuma sinamon di borutay. Abu lagi. Jadi somon nilok kena tujuan mana honokku saat isu rumah saat matu bertani tiga ras. Rumah saat sinamon ibu buruta sudah rohami dalam tarifat Tuhanmu selalu hunda mahida gawe jalan horasura. Ima kina macal pasu-pasu parbagai sonaki buruta ima do berenami sialani di jalo hamu matok sinamu nagudangi siani pasa atau muma tuhami saudik sialani di hamu raja sirai Kami honon nami ma itu mahamu anak di raja si boto ada jadi si boto sialani di hamu marapara maita mulai dia risadarion molo tuppe hamu di jolo hami ma dipuri molo tukam Hamiri jolo hamu matong di budi yakal urot ni yana kota tu joloan ni arion. Jadi asal corona mi songon hatan itu tuai asa ador haluk kom latok tu tu di lobu ador hati di lo itu tu di orbo nang nak saung na tua ma. Berenami do boru nami bere do kono nami do tok songon do hatan itu tuai hopen na rumai tong doi mar gulang-gulang tuk sia dia berekku borui tong doi boruri tular pau mau bolori ami raja mar pau posroham odi honon ami do tuakkan uli tuakkan arengani atan waipe nungari pasata musim nagorangi tu ami ima tulang ni berenami asaro koronama ta di soru mata tobotian Masaji nama nagoro gitu, kita sama itu pangkabian, sah masuk para orang.